O te toi whaatalo whatu sa moa le atunu pele. Lau whaafonga o le nei aso. Po whea lava ia se vaenga o le lalolangi o lo mwhai ona e mafuta mai ai ma e mai mo mai ma tauina mai ia winga maanga o le nei aso. Ia, o le tautua masani ma le au nanga whai pēa lau si whonga o le tai au fau. Le fua mato dia manuia o le aso ono le nei o le masina. O le masina o iulai, masina lona fitu. Ia, o lono rua i vai aso le nei. Ona nafi ia o le urua i aso sa o le masina o iulai. Ia, ona nafi fo i o le aso sa o le sa whenga iai mo i kalisia kirisiano ma le whamantunga. O taimi ma winga maanga o aso taitasi o le vai aso. Ia le fua o lia manuia le nei aso nga fua. Whengai ma le malo tele ia maona territory. Ia le tatonunga ua aso lua. Ia e aso lua ia Samoa. Nisi atunu ua lalangi. Ia e o lo whapeo na nopia iai o tatu tangata ma au mawai, no nofo ma au mawai. Ia, ma whapena foi o na tulau. Ma a ngā iai ma fatua i o la tu ainga. Ia e mese fo i tupulanga talavou. Ia, ma ngā i e whai ale fatu ainga o le tangata ia. Le ngata i na fatu le ainga i tutonu o le atunu o Samoa. Ma lo tutu tasi. Tutuila manua. Po whea lava le mea olo. Ia mwhai fo i o na migrate ma mai whafonei. Ia, ma fatu ai, ma whaile le fatu ngā luanga le fatu ainga. Ia, i so se vai panoa le nei lano langi. Whataro fatu ai le tautua ma le onanga le si ponga tai a fau. Ia, i lautu o na masani o tuila epa whaftai li o sua. Whataro fatu. Ia ma le mamalu le tatu atunuu. O le nei aso. Ia e fi o mai lo fa aulai. Wana o Yesu e o la ia ua nau lo uloto. Ia te o Yesu e se i e alofa. Mai fa aula mai lo ola le aunga au noa ma oi na fiu lo tau ma fai fatasi mai u nau lo uloto ia te oe Yesu e se i e alofa mai fa na mai ia lata mai ua o vai ia e manatu mai matu au mai ua nau lo uloto ia te o Yesu e se i e lo fa mai fa aula mai o au atoa ma oe le pa i ai wa fatawina u ia pule oe u nau lo uloto ia te oe Yesu e se i e alo fa mai fa aula
ia fai soa o ngā mo o Yesu. E oli a umafile mu ua nau lo uloto ia te oe I Yesu e se I e alofa mai whaaola mai. Ia whaiso ua ngā, ia whaiso matua ngā mo o Yesu, whaafitai mo le pese. Whaafitai mo lea ia pese-pesenga e whaamanatu mai ia I mātou. Ia whaiso matua ngā, le hase mea mātou te au ngā I mo e. Awa ua sili mea sili te whaia mo I mātou. Whaafitai le alofa tu noa. Whaafitai le alofa sili ese. Whaafitai lau tausi mai. Lau taitainga. I lau leo leonga. I lau puipuinga. I leo lufafo ma leo lufale o le tangata. O mātou whanau. I nisi vaenga o le lalolangi. O loo whea ngai pia I le usu man fo I mai a onga. Whanau a onga I tutono a Amerika. Whea ngai ai tamaiti ia whanau ma tuuanga umi o le neto sanga. O I mātou fo I whea ngai e usu I ngā ruenga ia mani fo I mai. I le aluatu le tae au. Anga I mai le fale le afiafi. O e ua atu le afiafi fo I mai le tae au. O le si o manga leola o lo mātou ola I aso uma. Au le tatalo tamai. E mautu mea uma ina o e mafutaina lo mātou ola. Whaafitai mea uma lama. Tai leola ma le malosi. Le ni aso ua whaapopo I whaitau ina o aso lo mātou ola. Vi ia oe whaamau. Ia, wala auta mai o lo nganga pa ia o mātou whesoso nisi. A whio mai e tau tō lua. Ia tiu te mawhaiva le ni aso. Whai u ina o mai temi maru lo ai le nei po. Mo so vi inga o la vo mātou tangata. Mai wha maise ia I la tō ua. Pa ia le wala au pa ia ala u fio I tono lio. A inga. Pa manuia fo ia I la tō wha manatua so wha nau o le nei vai aso, le nei aso, le nei masina. Wha manuia I o mātou ia I la tō o loo ta whata o toria I whare mai. O mauta malawa I la tō fo I tono mauta ngasi. Sili fo I tamai. Na e wha manuia I ngā luenga. A fo mai e li I mtamai tai fo mai. E le whaingo fie. Te talo tamai. E wha manuia I o la tō whaiva. O leo. O taitai o atu nuu. O lo mātou atu nuu. Taitai o e kālesia. Sa moa na lua. Le nei fo I atu nuu o lo mātou o na nofo ai. Tamai. Wha manuia I la tō uma. Wha manuia I tama whanau o sa moa. So se atu nuu o lo whea ngai ma mai ngā au o le nei atu nuu. Tonu wao taua le li ie se sa e tūtu tonu ma so se vaenga. Ia, o le tam whaila vai puia le ola lau tele o le lalo langi. Ia e wha manuia ia I la tō umata mai. Ia wha. Teimi e fo ia I ainga o le saunga le mu. Ia oe, ia o le tatala, tato mo oe, wha mangalo, mātu se sem whale tonu. I lo sua whai su o le mwal aue. Amen. Ia whai sua o ngā mo o Yesu. Ia e whaafofonga mai ia tiao. Awa ua pua ngā tia ma ua mativa. Se vaenga o le lautusi o le salamo. Io e. Te tai ai oe mau mtato uma ia. I le nefu iaso.
O pese-pesenga tonu le tuspese tatou ola mai ai. Io to tele au tatou o pese ni na tatou mese a whapea na e whana wae ar me manino. O le to tele o tangata o tatou watunu. Na ola mai pese ia. Muri ane a liu lotu manga ia tuisi a kalesia. Au pese ni na tatou ola whatasi uma mai ai a. Eo Whaftai I le tua. Maua nei a wanoa ia whamatala loto ai nei pesenga ia o ana fionga. Mo I tatou umana. Ia ele to tau whamatala ina le au sawhia ngai ma le au whaingaluanga le aswana nafi. O le na sa o le whamantunga. Sawhia ngai ma. Ia, so se karisia pe ona na fila tuhu so whamantunga. Ia ma mea whanutanga me niu e karisia. Ia pe ona na fi o se so siri na wha iwa iwa. Wha I o le teimi o le lotu. Ia solo ane ai I le whai teimi o le whamantunga. Uma teimi o le whamantunga so ai ma mea whaingato nai. Ia uma whaingato nai. Ia so e role ma mea whanutanga e karisia. Ia wha umi e ale so nai. Ia pe o aso wha umi e ale so sa. Ia ona o tūlanga o me nei e karisia. Mesi ala tatou I whafo manatua. Sa mo pe tuau le fale to mo te o tatou. Pe o le tele o fe au fale lotu. Fe au fale karisia. Pe tele atu o le so sa fatino uma ia. Uisi e karisia o lo latu whaongaina mo me o wharesano no. Wharesa fui e tutongi. Ele ni latu me tutino. Ele le ala e karisia ia latu lava wharesa ma latu lava me tutino. E pule sa o loto ia latu. Le arte mi fai e pese le. O fai pese. O arte mi fai e nia o ngala utalavo. O arte mi pita ila o tu inga e karisia. Meselan matu e karisia e fau. Lea whato a matou tau le whato a tolu tau sanga ia le matou umi talu on no sir whengainga ma le whaiwhiau tolu ni tau sanga au le karisia ia pea ma le fia ia o le teimiana amatai le litio ia teimiana amatamai ai iwa ni tau sanga la sifu to ole winga la o utala. Ele whaingofie le proceso mene o whatuina o ngā ruenga le atua I nui whafo. Ai mese ali tu ainga le iei mātou. Le tu ainga le whakasa. Ese langfu I le ese ni lotu whakasa I nei. Ele whiololo le katoliko. E whiololo le metutisi. Le lei le mamona. Le lei ai sirotu. Ese ananga leo mai nei la tu karisia palangi nei whainau whaongam ia metutino. Ia matoula. Ia ele ai. E fe eli ai e tangi ai lima. Ia e mesela. Afa pia o le renti farsao isi e karisia. Ia puto inga langona na. Ia e mese matou ola I whafo nei. Ia matau mawhai eile ngā luenga le atua. Pi iai le lotu sa lena o whatu na ma o iai le whailonga ino le lato 5 sfuto sanga. Last week. Ele weekend na umat nei. Le weekend na umat nei. Aso whareile. Mana sonai. Ne sa whaatino nai ia le 5 sfulu tausanga talu ona whawaina le second Samoan Congregational Christian Church. Leo lo ngā luei ia le sunga ia au ia misipo wena. Ia ma le whatua ia marita. Le la sa ma awai atu
ia i fusi taimi pu sa awai atuai ma lotu ai le kalisia le se taimi le titi lava a le pio le winga na o si e kalisia la le sai ai ai na metotino del le na metotino pitaina mu farsa Ioe. Na mur farsa ia le ala e afuelo na nga i mo meo no ia falo nisi te tau amatai ma te ai po le ala ai le kare sia ia o le ua ia tupe mai insurance ma tu nova pena e te vave ona te ia a o kare sia fuane ia mato ia ele fengo fie le meo le o le fale tonu ro le renti sau le tusi mai le ona le farsale fa pe ia o i kasi ar koi mer ko renti ko outlo man mafala to o winga o malava i o challenges o mai o le olanga ile ngata o le olanga o aso faiso ia a o le olanga o le tangata lava i fa tangata lotu le olanga o le langa e le whapewhina o tātou Samoa, Fiti, Tonga. Atu nu mo Pacific Islands. E launga tasia tātou so se mea la langi o iai e o ata mawhai e whai lotu. Piu tau whamtatalatu wanga ia o le tūlanga o le matu o lotu maaso fono na nafi. Io e wha umi ia mo meo ono o fono au lotu me whapena. A pe le winga na lo tala e ala na umi whapena. Langa e lenia lato metotino, e leo nia mato metotino, e tasi ale aso. E tau mawhai e whawhau mai mei to tonu o i tūrā ia wa mai matu te whaongaina ai le fo i manu. Ioe. E le whaingofie. Ele whaingofie e wha i fo i la o le umana whaonga. Ai ta tilo solo ta mata i sina mea i titi. Ina ne i polea se me whale tonu pe matu te o mai le whale ma ia mana tufo la wharsa camera. Ele ioe. Ele whaingofie na matu tam whai keep up with their rules and regulations. O wharsa. Ioe. O nga fuela ina uma ia le tapenanga o tutonu o fafo ioe ia ai si tangata e le popole ala to ana uma le lotu o solta valer ioe ai tasi sina a umea poa uale nei tati tau longo fo inisiem fai ona no fo famuli se ima va ai ia le farsa ioe langa o ule main contact o farsa e foi temi tate va ai tu o so mai text you ioe o ka fa aku ka ke te va tu so mai text ia mai le auto me fa pem ia le foi na e faro no mai matu ioe fa pe o e te masanya tu o so e lo ta vale te le popole ia it's a teamwork mo mia o matanga tauma tatu tilo iai ai se langa au o ina te a mai se tala pe a mai se vanga muri foi le tatu final chance le wa mai ia ele sa me mafai pe au te a mai mele mo mira le ngatala ia mato au tatu o le fa nga ina ia farisawi si a kalisia ia ai ole fa te inga le o tala no toi io vai le le onel o tio ana metotino e pule ai pefto ata pena i sia so ai ia pole le ta pena lava o ia le ka penga e pule ala to anyway o atu taimi ua fasulito suma le minute tali tu la fitu ile fiafi le se tatu malo le nei fiafi ai tatu mta tele io e fia tala noina o ana po ia ele i
ia ise te mia no asa matu sa o fatasi tua ile por kalame lau ilore tu te ia sa o ia ise avanoa ia ma palau i fo ima ma wase matu avanoa ia ma le host ale le sulo e fitalinga i le vai malai ia asiata ma e la tu o malanga tu fa sa matu faitainga matu talanoa mfio fuafuai ia ma mau fo ia vano e tufa i le ngata o le ngaluenga whaasalau ia fai fo sina ata tadi e ma io fo o le mea fai am fai sina ata ina ia release atu ai nisi a venga ma mafa o lo tau ai mese lava le nei fo i mata fai oi matu te faia i leo se fai e leo se mata fai oi fai ngofie e leo ni mata fai oi o mata fai oi fitu i feitanga i tangata ai mese lava le tūlanga o le ese o mafaufaunga ese ia le tō wha whetalai ese ia le mole le taimi foi o whiangai mamatua ma tasi alau whaalongo le tautala le tangata e whiangai sa iai le a foi le taimi tele mamatua ia e te tasi alau whaalongo o le matawhai oi e lua vaenga ia ua iai ua pe o le ua tutuli loa ia le vaenga whai e lua le o tele se anga i le isi vaenga whai le ta o le pina le lua na o le hita pipi ia ma le fast au tele anga i tatum ta o le ia fiafi ia le o le vai taimi le nei Amerika o le meo le mi fo le draft o le draft le NFL o le National Football League to tele ala nei tamaiti sa mo le o vaina e afia tamaiti o latou swafa le draft ia po te mi fo le e piki ai au o le vaenga o le National Football League po le NFL ia tamaiti uma mai ua o i latou sine i es mai kurisi mo whamanuia ia ua saini atu lea au tele mo au football foi le professional league saini atu i ai la tamaiti sa moa le winga o tale o patu tamaiti tire o tamaiti ngo ia va venga Ioane o ngalo ia chaule ngo le au le o drafting sta tamaiti le pe ale o le Cleveland Brown if not the Cleveland Brown se o ngalo ia chau po alo ia msalo Cleveland Brown na o drafti se alo winga lo tala o le matua i tautala maison tina is Samoa Ma'u ngana Samoa pena fu isi tina o le tina e sau mai polo a olona tama e sau mai sabai a o tama titilia na migrate e ona matua ma no nofo le nuu o pe vai America Samoa so lela e whamatala e le tama titilia o ia na ola mai pe vai ai o le mea le tutam fei whamatala o le taua le o le sao le o te tuila manua ina ua migrate e ia lea tu ina ma lea lo matua i tutuila ma ola ai le la whanau o te lo mauti noa pe na whanau tutuila ia tamatiti pe whanau i Samoa ai po whelava na whanau ai a o le taua awai
o whamarianga ia. Ele maua e tamatiti lea, pe ana whapea e no nufoau na matua I po, I Samoa. Au to telefoi a matua e migrate nei I fia, I tutuila man nufoi. Ai lato tele maua ia whamarianga ia. Lato tele maua whamarianga. So le winga la le tala noa tatu pulkalame. O ava noa, opportunities. Tusa o leo wa ta oto tu opportunities mo tatu. Au tatou la. Tatu te philosophy tu tonu o ava noa ia. E leo atu ava noa su e tatou. Ia vai. Au tatou e tatu te whaongaina ava noa. Tatu te once tatu te mauai opportunities wapia. Yoe sapo falile. Fai falile. Yo no fo au wa ai interview mission tina. Yoe ele o se tina fo le enanu. Yoe. Sa umate mi ato la interview e fasamo ato ale lo matu. E sao. Ia lena Baltimore Ravens ia le fu le ngole mandu lon fa Samoa le o leva le Ravens le mo fa ngoi le manu le na manu le fa Samoa le Ravens e sa o leva io fa ngoi le na ola I va venga ione o tele o manatu fo le le winga o la utala o le titam fai fa ina utala noa meta metiti ma wane manai o na matua ia na migrate mai o tele ma utun pula te mile tau sanga na o ese mai ai ma Samoa sifo ane tutuila paule menu fa longo tametiti la na tala no na ola mai tutono pe vai ai. That was the only village Yoe na whailoa mai ele. Yoe. Si wanga nā utano mai o na matua. Na whroa tau mai lea o na matua. Mea tonu e o mai ai. Ai o le sao le nā. O le sao le nā o tutuila. Manu a se langa foi o le atunu nei e whai mai ai latu. Tunu nei e mai e tutuila manu. Le la wo ane I manei le ngoa ola I va venga I olona winga me fai fala tatu tilo afa pio olona winga I le mafuanga man tu fo tele fa automatic e ai winga o ngoa nei io e le mafuanga o winga fai ngoa I o la tu matua ia wa e fo ia singo so le mto ele fi fa longo ia ai o mea tutupu le temi le ala pie le ra melingo le ola I va venga ia e lua mea a le lotu I se lotu foi e to inga lotu Pentecoso to inga pifa pena o tele churchinga se mea au le winga o le tau o la utala no mea ia o avanoa a mata mai I ona matua me ia ni tutuila na nofo ai Fana nau ai nisi o le la whanau ai la whanau matutua o whaitoruta pe uma ia probably mavenga is the youngest and no to tela ka making a draft e foi le sita metiti foi tau ia tia o le sita metiti pe ia tau le palangi e sentina o ilingua o ai foi lona fai o le na carrier nata me titi lana dress code as a real Samoan o lana ula fala o lana I faitanga ai pe ma se tameti fo pe palangi afkasi lona o lon tama pe ma se palangi siontina Cleveland Brown e alu le lau motino tametina e alu le Cleveland Brown to ava no o matua nei tu sele o matua o tamatiti le pen fana na nei na ola ni America a o le unique o le latu appearance
o le latu tau aveina o tu manga le atu o Samoa ioe o siona ia faitanga ia malana ula fala ioe e oa ina tula i mai le teni ia tatu vai foi u famariena u fatau ai mo me o ia le lei faftai Rodney faftai nala o nai le Baltimore Ravens nai au Cleveland Brown le si yalo le tu le fam talat so ava no meia le te fai tuai o le tau o le ava fano there you go ia na o fano fai tamaiti e to te sila fia o tau Samoa ele la titi le foi numero tamaiti Samoa tele tamaiti Samoa ua i lunga le ia si tamaiti e toi whatamala le mai le latu final year ma le ai o le tāua le nā o le system a Amerika e latu e a foi ia David sa mawat latu tamaititi ai le whamanueina wana le maua le sini o le football ale maua le avanoa e su ele degree a le maua le sini au tu o le alu e tutuli loa wa pe alana tutuli loa le football o le afoi fast money it's a fast money tupe le lei tupe vafe pe o le mena ai o le tau o le system e le ngata ina tutuli loa le tupe vafe ai e ofa atasia ma le education na winga ai ala tu le maua le mea le tupe na tutuli loa ai maua le education maua le failonga mai loa la mena ta ua ia tau ia mo me o avanoa opportunities ia le fo ua va ia tu o le ua ia le fainga fou le ua fai nisi o alo le atu ia fiai ia le sunga ia se yuli Jesse Sapolo ia maleli o maa tanu wasa ia manisi o ilato pi e foi se li foi le tamao se li foi le tua tango i bailoa o foi le swafo se li pi o na o lo ia to tonu o le o tulanga le o leo e kam fai recruit mai tamiti o Pacific to tele la tamiti la kapi to tele tamiti a matele la kapi rugby le union rugby league le le whamanuiaina foi le la kapiungi le la kapiliki ioe a kanga ke le lei tino le lei ke tele le potential ioe le ana uanga i atu i la toni tam fai recruit mai le whamanuiaina e tamitina ingo i mai lata ioe mai lata le ana le taulia le no se le anga la upu le i se la upu le na fato le taulia ele fia tele le i tulanga o le rugby league ia ai mau atu loa ia foi e recruiter ma au mai recruit me lo nei sa le nei ia le ta allo le Philadelphia Eagles tono mat ele talenta mai tino pina le lua el ta lo te miona pokala ana ita mitina to o fano ia masita mitilo ione uona anu mata wina lava lo la manatu Samoa iuina palangi li tina fano ila uai ai o le no o fuila in faile fa potonga ainga fa tadi ele fala au mai le afo o le draft ia ma ia ana to il tamarta mal il pesefole ua faafetai ua mali e mata i vai o taua na o le loto Samoa i le faitauina ai po o manua i le faitauina ai po o tutuila i le faitauina ai po o apolima savai ioe Samoa o Samoa
Ai ana no tala no atu I le mele o le whaongaina. O le whaongaina o avanoa. First, o matua. O matua na whaongaina avanoa. O avanoa. Me ia ni tutuila manua. Yo o lai tutono le system le fo I vaenga o Samoa. Whaongata tau. Whaongata tau avanoa. Mau ai le whanau no foi to e mawhauwhau e mai great ese mai matuila o mai nei. Yo e. Au isi e foi ata miti e le draft na whai mumbua o vai. E ita miti le nga draft mai ngā I sausao mai tuila. Wa ngalo ia tia usai le San Francisco 49ers. Sau mai whangasā. Whamanatu mai sisi. Wa ngalo ia tia usai. Ngalo siri side 49ers tangata kingo ke le e adu atu a lewa ua leo toe talo ia seuli ia tesi e lata ili mamau te latu tasi le nā sui na sausa o a mai na sausa Isaac thank you Junior Tale thank you Isaac Sopoama ia o alo na o le atu neo mai sa o a mai Samoa ele I whananau pe no mai sa Io tu sabe tatiloa io e tatiloa a fena nui foi ne tamiti tatiloa o le nano tamiti na ola I Samoa io tatiloa le pi o nano tamiti foi e they were born and raised here alela te carrying a lava le tu manga Samoa ai sia o le ngalo nga whamanatu na la to matua I whamanatu ia I o la to matua o le sao tele leo tamai o David Tua. O sao leo tama leo Chai o Petaya. O sao leo tama leo Joseph Parker. Sao leo le Seyuli the Rock. Sao leo Polamalu. O le sao tamiti la kapi footballers. Sao yo nei alo le tru. Ea. E whaamatala I le lalolangi la me ta o tangata Samoa. La me ta o le tangata o fea le me ia le me ta o Samoa. Io ia leo kakulo uma. La ia Australia te mine ia le liu Seyuli the Rock. Seyuli Dwayne Johnson. Ia leo wala ui loa ia le ata o le so o avanoa. O avanoa. Mele tau tele foi sa utala amatala amatamata mali sia por kala me neso. Ai o tele I ot fo I tele me talanoina mata upu e talanoina. So le tau mo I tatou uma mai le malo tuto tasi. E anga ia I tutuila mamanua. Le whainga malo ua maua loa vanoa. Whaongata tau. Io su e seva noa e o mai I whawhone. Ia awani ngata I tutuila io ia o ane hoi. O mai I nei. I foi lau tatu le malo tuto tasi I o anga I New Zealand. I o Australia. O le wha mai moia. Le tau te mai a tatu e mai ma le tatu leiloa. O le taimi a tatu te whasosoani I o tatu ainga. Io vai au tau I tutuila manua. So se taimi a te whasosoani I o tau ainga I tutuila. Same thing. Na wa whasosoani I le malo tutuila manua. Io so se tupe a te la fo I lo ainga I tutuila manua. Whapena fo I malo tuto tasi o polu sawai. Au fia na nei o fia o matamata I tamiti young kids. Young. Ai ua whaamanuieina, whaatau whale o aina, whaatau tawa ai atu proud parents, mom and dad. Manino atu pe I tawaiti e tele.
I le isi talo I foi lalo I foi 60 miliona. I le fia tausaga. I le fia tausaga le usaini ia contracts fape. Tele I mulimulita ia po le ale umi. Ai o le tāua le nasa moa. O te fai foi mo fa me te isi e se ma portiki ma tūranga pena. Ia e utara noa tu I le mea o lepe tele e reo langa I le nei tunu. Io ia e iaila ma le ngata la o le draft tele na fai nei le NFL. Ia o tele fo ia o isi mea mo mea wata tifanga ia o tūlanga umala po mea whapena. O whapea o na whamani nei ia lo tātou o tunu. Laso na ile na mawai nei, po laso sana I Samoa. Samoa weso taimi mati tala noa I male. Mane minsta o le soifua maloloina, ia po le whetalainga ia sale aula ana po. Misa ana po la vaao au salu malo lo fipo. Ma weso taimi mati tala noa e tasiara mea lo te tau fia mai o le matala noa. Ina ua ofisilingia I le vaenga o lana mtanga luenga, soifua maloloina. Ia ena sa o eta Julieta. O te wala aua lava ia Julieta ia eta. O le ale tala. Tole isi leanga o lo mafawfau le vave na ngalo me. Ale tala nei ale na utala noa tuai. Isole. Ke musungi ki ure tu mantua tala le na utala noa nei tua ia ale ua si fa manatu me isole. My goodness. Bavenga silipi e sele me malo mafawfau ma ua matua I ngalo ia chapter. Yeah, thank you. Tananga manista. O le meta ua na utawhia mai le ina ufa manatu mai o le 2 miliona le ai talafu. Pei uma le ai talafu langa e whapesi fasitala ale minsta. O uma na tutongi sa tutongi ana nafi. Ma tala nola le stonai. Meaning, o le so whareile la lena te ane na pay off ai le 2 miliona. Si toi whamanino mai lawa I stemi ai o lea o te manatua. Ia o lana tala le na o au mai. E le o le whainga malo o le uru tūlai mai. Ia ai mai se fo I le vaenga le o le tūlanga o le suifua maloina. E le whaavavau o whaafia ngai ma meo ai tālafu. Ioi. E mai fula le si vaenga le tua ngai ma tau mai fo I lo lato fo I loa ma lo lato mafufongo I meo tau le tongi ai tālafu. Ai ua mautua le mindset o le whainga malo o lo tūlai metimine. E le se me le leile moro moe I lungo ai tālafu. E le se me tau o le se me le leile le atunu o ai tālafu se atunu I lungo isi. Ale na whape mai I le fionga le li mista. Ua umalantu tonu. Se 2 miliona. Se 2 miliona ia le foi I le italafu. Na ua uma o na pa iai ia le foi baeng. O se tūlanga le lei. O se tūlanga le lei tele ia le italafu le ua whailo mai. Uma o na tutongi.
Fatalo fatu inisi o le tātou hanausi o lua whalemana, o ulu mo e malo, pena fo'i ia talu ai ngā ruenga, o Pua Masani, Giulietta Fruens, pena fo'i penina sua, fatalo fatu, o Mua MK, fatalo fatu Juliana Smith, Tama N, ia Tavitali o po Tavitali o ia lena fatalo fatu Chinia Taale. Whaftai whamanatu mai. O Sepoima Pesaleli, fatalo fo'i Aneta Singh Sain, o Tupu Kilmanis. Ia lena whaftai Lucia Mafoe nu Uamor, Tess Wiko, Lavalea, ia whaaso tauloa, ia o whaavale le fua semi, Lau Adams Talofasis, ia o ai tele tatou lea, ia mato tele tatou ia le ua mawhai ona mafuta mai i le nei teimi. Se teimi ia ona toe whapa, ia tule ia i o le tatou whatalo whai, tele o tatou mawhai ona whilo mai. Aso whai ulai lea whato a mai atu, ia ua. Pi o le taunga loma sine ia so whai ulai whale ai tele ni tala, o tele o so whai ulai uma e foi, io me funi tala ni me tupu ai ma le ma naia ia le nei foi aso whai ulai whale to tele ni news foi e whale le e tupu mai ai. Peter Samuel, tala le leita pai, whale uporu lupe matasila pasi, tala fatu, ne bom paanga, ni ale tatou ala leo. Leo ua whamanino mai e le tala mai Samoa. Ia, le tau mawhai ai o le li i o le li fui whailau tusi o le ituangai, ia po le whetalainga ia le ale le pule limoni a iafi. E avela na apili whiangai ma le case foi leo. Le na manu malo, e to ono. Le fionga le pale mia, pule ai, Samuelu malonto olua, ia o le tene o Lise, Marie, ia mai foi le sina to ono e. Ma pule ai to ono. Le ala na tau mawhai ia i fo. Ala e loa le leia e tangata ne. O mea uma o apili o cases ia, e go through ile Attorney General, ia po le loi sili. Le la ua au mai le whamaninga, wale whangaina, ia lea apili, lea na fuafua tu iai, ia le li o limoni, mai tasi ia mea. Tasi ia mea ta ua sa mua tatu te lo ai. E le o tau mawhai ia le pe o ese ale wingo, pe ka ilo so le pe o tau ese a wingo o le tatu watunu. E o mai te mili nei. Pe fōringa mai walua avaenga fo i ua su e aile sao man se se. Aulona leanga o le sa ilinga sao lea man sa ilinga se se lea. O le o le siva anga e tam kinganga ilo la se se. I taipela o i mele tam fai e limoni. Au mai le fai unga al whamasinonga. U fai ina. Manu malo i ale. Ale lavan to tam fai ia limoni alu abela na tangi apili ele fai unga al whamasinonga lea. O le ale mele utatu bai e. Le lau au metari. Ioi. Tongi fafu. Le whangaina. Ia le apili. Le manatu le apili ia. Ona tupu ele o le alofa. O le sila me fai. O te le man lama ia tu le e pasa ilele. Waipi o ia le tu o ne me uma. E pe o toi ina matua le tu o ne me uma. Io e. A to e tau i helo ta mawhau i keses ia.
no so ia leo so tale fia io pita te tau fai ngalo foi fai ngomia ia pe fangu mai ale bole meo le a mio pi o tangata na ba ia ro tatu o samo i tau sanga i tele ua pe pe fangu mai ia teita le uia ina le ua mau atu le meo le me sili na leanga samo o le tele o mea whaamaonia o atu i whaamasinonga tele o mea le umala malama le iwa se fulu ma le iwa paseni o Samoa 99.5 to 99.1 o to 99% o Samoa o latu tali eina ma latu ioina le whainga malo o lo iai i te minei iwa se fulu 5% i le iwa se fulu 5% ioe pe o le mena tatu te tau mawhaia e whaamatala po le ani upu e tau whai whaamatala i mea sa moe le mwhaina me sea ma le mawhawhau o lea wai longa mea wa loa le lei e tangata e se le latu whainga le na whai e se me o loa nga iai e latu mawhawhaunga e se le mea le ua whaamaonia e le whainga malo i le teminei le moni ma le whaamaoni o lea o le mea tau o le auare toe wa ai le lau te lenga fwere o mea whaitele le tunu a o ni tangata tausi mea le lei e loa le lei le vā o le tangata maana mea tō tino e le i maua e le vaanga lea e le i maua e le vaanga lea ioe le ala ua ia tatu va ai fela i lea le case lea a le li o limoni ia le ala u whalongolongo limoni le ai ele taulia ele whaongaina ele official logisili lana pili langa kangi a pili leanga o watu e toi a pili e case ma le koongo ma le fionga le li parimia ia mai latu i to lima i to ono iai i latu le ala una maltino ele mwhai au le lava e kau sa ili sa manoa leo tatu le toi whaalongo i le meo leo mai whai whatautonga ioe le o le whai whatautonga that's very impossible ia le nā mea ioe na mana o ai le tele toi tele fuatala mtinga ai luta mutu toi whaamtala ai o le tūlanga foi le Samoa a tatu toi wa ai ne i ma tatu mata to ai le mon tau sa ili avanoa tam foi su e avanoa ia le lau tatu whaalongo Samoa leva na pese tu le epa leva na pese fono toe leva na pese limoni leva na pese na le tioia leva na pese o le pese na pese tangata nei wale se tupe se o ana tatusi tangata ni le malo New Zealand ile tupe po fe o fa ile tupe le se fulu miliona e tinga lava no tapese tanga o felis pukala me pese so atu de mele hold your horse o le fai te le process ia taua ele sama tupe tau fio mela so fanua o le fa tele ia te wa pa usu do mutu yo se me fa pena tau fio mela so fanua tangata ia io se ia se como fai nga ruenga komiti ele ile titi nga ruenga komiti ile o le se system le lei e fa soa le tupe lea e fia le tupe per head per person e fia le tupe ele le titi la nga ruenga na uto fai menta unu atu lua olo lima e tusa pa lua olo lima el a tu ulo na fa nga yuinga ma le telo le fainga po la se fainga fai ai ele te la marteni ina ia awani to backfire mai le mea pe a tu fatu tupe ia le watu na tu farta iafe tangata to tasi ioe el watu sau e valu afe tangata to el watu fai tonga o le valu afe o se fulu afe to ia se fulu tasi afe ai sau na se fulu miliona tupe e tele nga venga
mele a Samoa a tutu e nofo lima to e matauina le tuangai ma la tuanga. E fai ai lungo le ola masapsalo. E fai ai lungo e vai le atu le po lepa o fai ngā luanga e tonu fai mwhale miore. Lalan tala na lafu. Se wale se tupe. Fai ngā leo le leo to ina. Au mai lungo lo na mafaufonga. Wale mana i tonu le pare mia. O vai la utu ta tonu la utu sa mo le mele wa prove i. Lan mele o prove i. E le fa pe ai pare mia e tau sanga tele. Na sa o ia leo me te tau tala iai. O utu ta tonu la utu sa mo. Fa valea tu ai le o fai le uni fa sala lau i New Zealand Australia. Me fai mai ia, ua le ai se tupe, ua umana fa o ngā le tupe, ua le ai se tupe le malo, ioe. Ua nei sa mo le ua sui le fati o pese. Lea ua le sui e sisi mea, a lea ua mai fai mai. Nā me ua kufai, se kai mi le kufai, lea ua mai la, a whawhewhea la pe whetu le maru, la matua whai la e awe o e langa isia, o levanga e wha lea ngā i lea tunu. Ioe, o lea, ua whao ngā i le maru se ua tupe, ua le se tupe, ua le se 1 milion. A le ua sui le whati o lau pese, le ua le ua uma le whaki o whao ngā le se, a le ua whai mai, ua tufa le temi se tupe. Se whao tala tato samui. No whetu foi la, i so se mea lava i mino i etu ina lea malana vaenga, matangata e langolango ina. Ioe. Isa oile kala, isa oile anganga fu inga e ai ka mai ki aso ia. O ame nga pau mea i loa ko inga le malanga nga lalo le poa. Ioe. Nga mea nga lalo le poa mea i loa ko inga le malanga vaenga. Mo ia le tala. Nang fa ko inga kala i e whea kai matu inga tata whapea. Alu le taimi o pepese o le se tupe. Alu le taimi o pepese ua whaonga le tupe. Whai atu le poloketi e whai mai, o whai me ko ke mai manga, o whai me ko ke e whakur kala o kupe e whai mo meo miti, o mo mitinga, o estimate. Ioe. E sen makau kia. Ale la ua tufa i la tupe. Ale mele pe pese pe whaku mau, ale me ke le whapei, ups! Sole, se o le kupe, le me ko ke le whape nai. Be real to yourself. Tau tino. Ioe. Ngā whapea, oia. Se fu stamait. Sasi fu le makia stamait. Le ala sa o le maro, le ei tupe. Ei tupe, Ua whawhira ia sa i le mena le angai lo ua so vale. Ua foi la fontoe le mena le angai lo whaale sia wata ata a tumu a tau whaleanga. Na whatu foi la ia le pule mena le angai le lo focus i le successful o le lauli le malitoa. Ai le focus i sa me whai mo le atu. Yala focus le lau le malitoa ma fai mai ma le anga lo roto ale ua luatu ale lau le malitoa pa i le tumtumunga me ale anga ta o le fai pule. Ai ana e fa mamalu roto ma ave ese lo le lua feita le to feita ia ole na. I taita tu le epa i le toleanga tu le epa ia lau le malitoa me i ma le pare mia saua maripare mia, misi ako maripare mia, taita ili tuangai. Pawanga sianga mea lai mau. Fono toe, misi mai ama mea taiai, ia. Saura, suiteta. Ili taua ia nei. Pawala mea lai fai pule. Ia au leli upole, ia au kofinga la kuku. Pawana me, Pawana me e maua le oria. E ngata ia i e omalo lato tofi fai pule. Le koe pai se mikskai, le koe pai nungo se me. Mongi kala le fai atu. O te leo fai atu ni vāvenga, o te leo fai atu ni valoanga. E tatu te fai tawina i mea o lo tutupu.
ma mea ma latou mori mau pepelo ia fai. Le la o pepese, lo pepese fe mai la oe avea ma ai atu lai mai ia la oe ave taimile alena tatu falongo le leia le komiti. Le komiti na fea ngai ma tufanga o tupe. Ua tala fea ngai le leile taimi. Ua lewa, no, faitau, sau, ioe. E iai tangata o le tu malo e le ufa maoni. Ia tue mai le komiti, tue fu atu le si otu e otu. Sau le faitaunga, ua ova usili atu le faitaunga. E mantua le faitaunga mua na le valu se lau tangata. Valu wafe tangata. Na tufa le tupe se lau se fu. O I mean 1100. 1,100. Au fia uma ia tangata. Ai to toe ai le lua se lau wafe. Le lan whapea. E tufa loa mo me o fai pisinisi. Pe o le plan mo mua nga, le original plan nga iai. A te o toe sau toe amai. O le ai o ese fu tele tangata o toe otu mo ili lisi. So mea ia, ali o tau i tu le pa mo tau. Le to te fai me o tau sanga ato. Ele la chichi a whapea nga ko pe la ua fai o le lima suta lama le national ID. E o matemi nei fai ka wafe mafe tangata o Samoa li pa i ai le lausi $50. Ma national ID fai mea laku le si pe se kopi fo le national ID. Ale aku whapea se card, ID card fo le. Ma le lima suka la ai o matemi e le i kai kofu la kungu. Masalo pe ngale afa la kungu nga fakia. Ia pole le aku fo afa. I le lima lausi $50. HRPP. Ioe. Nga ko mai le ku ke fe me o tau sanga watu le miliona le tua. Ia leo fam talatu. O le process le nga fea ngai mar komiti. Na fai a matoi ilo. Ia tasi ale te mia luatu ai. Ia mautino alu atu te. O le ala le tala ale faipule. Ma nei asi tala ale faipule le na fai. Faipule faoriori tuia. Patu si o tari, tau ta fia ai. Tau atu tau mesina. So le la tumu mai sa fata. Me leo mai i le Sheraton Akis ia pia. Ia fet futu tonu. O la tumu mai fai sa fata lai. Ai mai ia i le Akis, i le Sheraton. Ia whapena fu i atu McDonald. Pese tala moi, pese tala whaafata o tono na whainga. Aolona tā ua. O la ngona fia o le faipule. Ioe. E whamatala mai e tala whawhatusa le pia whapele se tala moi. E whamatala mai I. O le tangata te le tō whawheliluai. Ea. Lava na tala I e whamatala tuai. Le appreciation. O le loto fuatia ifo na te amana iai. Ma ia talia ai ma le anganga ma le loto mauralo. Le whainga malo ma komiti sa whea ngai ma mele. Foi leo te whai atu. O I le whaipule lea. E te lea mafua angana leina li liu whaipule lea. Tuia. O whaipule lea on matua HRPP. Tau te lo lava. O mea nei loe tuia ai to tonu o le HRPP. Wana I loa, wana mauti noa, he realized it's all wrong. Ewe. All wrong. Mea o ia langolangoina I le HRPP. Na manino le leie le whaipule. Ma vava ai. E sa o atwhenga marole o tūlai mai. Na lena whailanga mō. Ewe. Na linga fai le move ale fai puli lea. Lea la wala tu fai puli. Ana fa apea e take le fai puli lea e tu ia tala tangata ua fa au ngai le malo la se furu miliona. Ia ka ko vai fai e nga ke le kalia le mea lea o le sau I le fast. Ana fa apea take le fai puli lea le tala lo ua foi. O le se tupe.
O le van koe suil ma fo fai pule. Pato lo ma nino malama fai pule le. E tau faleanga tangata na muri ai. Sailele. So all this time he followed this old man. Paua me na o tutule e pa ia tia. Na mese se. Na mese se. Tu salo liu le fu o mani mena le leina fai to ina lea. I sita mai taimia na sasi elan taitainga. Lana le mea le upu palangi leo te faitau wai le mafau o le fai pule i lana tala na whialua i fale ainga se i o fo i le fale o tiuru i le afo. O lai fasa sa o mai uro o fofine sa fata. Ia po se tala mali e po sea. But the bottom line is the feeling of appreciation. O la ngona fa ngai tia o lea talia ma faftai. E tasi le mea aluatu maua tala i le ala na le lua afe avatu ma latu. Tolu afe e avatu ma latu tumaro. E nieti se 10 miliona lena. E 1 miliona New Zealand. Lena vatu ma ori se 10 miliona Samoa. A le ua maua tala le o le la avatu na tolu afe. I mean 3 miliona. E le valea la fai pule. E vai le umin fata vale le afoi. Le tala le fai me u whaongai. Tupe whaongai. Umin, ai le il toi li ua le mafofau o tuianga. Aisia, i loa le tuianga e tatia tupe te tonu. O le process le entam fai ei. E pipi o e foi tangata o le tu malo. Tu rau. E leo le tu malo ato. E pipi o e foi tangata o le tu malo. Ono le tau mawhai e maua whaalua le afi se lau. Ia, ma aila tato. I le whaangai o inga e whainga malo. O le whainga malo me o le care. E care whainga malo i on tangata. Mana tu ele i afo, ele i auti mai le tupere. Awa auti fafo e fontoe ma tu le epa mai fo. Ma le pule ma le tioia. La le tala nga mai kua. Vai peia le puao i lele le tala. Nga sau o le tala, mai tala, la kala ua mai. Fai mengi se lau, fai mengi afe se lau tu per tangata e mau. E vai le upa u le varsela. E sau le ngutu, i ngutu tangata ia. Sau le nguku kangaka ia. Sa moa koe ia fai le message le ua mai. Ia mauti noi sa moa. E le se le tala le o te tala no so o tuai. O lea. O le awali i e tu le epa manatu. E le whapewa umi tau sanga ono nofo e tutono le malo. Nga o ko meki ale lako malama i tupe ale malo le olo i te mino. Pongi safa solo atoa. Aisia. Langa fu mele fe me so i el palmia. E le to e mau solo atoa no e sau fa i e le lau la poto fu le pese malala kapilo ngo shape. Le koe mo se mangoa. Ale sau fa i. Le alang fai tuelo tala. Pawar me aku le pasai le fai. O le fusu sa wea nga mo ingi a maka e fekongi mai 5. Ia nga kanga kua o le pale mia. So aku. So arangu. O fai lai mo ingi maka. Iwe. Nga le mo ingi a wapengi a maka e kau e me wape 5. Le mea nga kule e parang fai. Mena le fesilia tu tangata fai mai. Se wale se kupe. Alo nga fai fai mai. Wale vanga. Whangat kupe. Ne kam fai whapalengi lea malea. Au mai longa mafau. Whapea ia kusaronga mafau male kemiringi. Yo. Wale mena tu whatu e samu au whawale ia tatu i tu ngata ia. E sau maronga mangaku whapea o ia o lewang sau whai o ia o le accountant. O ia o le economist. Yo. E mai e whawharia ingi a i ngamea. Yo. La mai fa matala mai nga ka mai ni la ko me o me o mako masani au I la fa mani nga tala le tso o I la no fa mani la tala le fa tsamo me o le fusu mo ingi sa wea
nga mo ingia maka e fikongi fa peli nga laku al pale mia so angu yo so angu kisi aku ye di mau ma kisi po maka yo langa menga mo e merga ka fusu mo ingi merga ka mele langa ile no fosole te lo le ngoto ina le fa ngo si pale mia king pelo yo o king pelo Sika ko fauka ka kusa mo ye. Ai a fesile ko ngila. Ingi nga pe pelo le nga pe pelo ila ku. Iyo. Em kau kia. A fesile tu nei le sa mo le la bote tu le mata ia tu le mele o le. O tu pe le mafofonga ia o ke va ku pe la va nga the same exactly the same mindset with fiame. O kosa le lei ko inga mafofonga ia ko rule. Tu sa le lei. O le whao ngā o le upu malo. A vatu tupe o le misela. O le whainga whaavai al malone. I le matu te lewa ai I se vaenga la I titi on tangata. That's what he said. That's what exactly he said. Ioi. O le whainga whaavai al hita pipi. Matu te lewa ai na o se na ni nai tangata. Mena lina la tu le avatua tupe foi na vatu le tupe, particularly for those people who affected ile a tsunami. Ai no nofo tangata nei. Na ave na se vaenga, fai ei au walam fai fale foi e tai whapo o ai. Ai fai maile la tutala. O le tupe na tutoe na lesi afa po le tolu kuata tupe ia. Na ave tufa I department. Le foi la whaunga e foi. Nen tau apply nei fia me. I le tupe I fia fo. Saftalu. O le tala sa o le tala na. O le mindset ti o tangata tau whaleanga ia. O lea. A vatu tupe allocated atu e malo te tele. Moni vaenga o le tunu ua whale tonu. Eno nofo ma whapena. O le fesiri tele a. Peme o ai te mai se tupe ia. A whapela 2 miliona rua ame I tsunami. West arrest. Whawhena ilo le tunu o tani ngalu ina whai tupe lea. Whawhena ilo le tunu o whenmen. Se mea. Le ai ma se mea. Pingi po isa e papastui mei. Kuka kongu le mo pepelo. Pepelo mkwa pepelo. He langa maile au seo ke le lopo la I whai fuisa ka kala ia. Le ki o ia la tu te naunau ina to ina lea. Ma mai fesu sui po ngi sai lava ia ima. Ia le la. Le sile me wha mauni e pepelo. Na pese ua le ai se tupe malo umana whaongai le malo le se 10 miliona. A leo sui le whati o pese. O le whati o pese. O leo o pese. Se ser te mire o tufa pese. O tufa tupe. Mai tato samoe. Tau sila. A kakawhanga mamoria kula whango ko inga lang kalai. Ia. La mele ku mau I pele pese. Le mele ku mau I pele o fer kupe le malo. O fer I tupe. Wa o fesili ang fai. O fer I tupe. O fer tupe. Le ori ia le ki o. Ia. O fer mo I kupe a safata. O fer I kupe safaka. Kao o ko seu. Ia. Ko wola le inko fai ai. Ko son kala fo me ko kala. Wala. Rala me ko fe so fe me se cerca. O fe ku kao o ko langa kau kao o ko. Ia. E ka kau. Ele se ulanga ta le me. Ba. Tu te lorta malo fo le molia nei le mole ngongole amo atuile amo. Ko nga menga fa au ko. O le ngongol ka ile mai ku ele amo. Ai sia ko ke a mioleanga ile ku. Ko amigo pepelo ia. Tupe misela ko ke fai mai wa ma.
o fai mo ama ele se kupe nga avigang kang fio ki ka maiki ki mali liu tanga tele il fa mai fai mai ku mai ile mai se fa para ngia ku se ka su ku ngi kupe se wa fa no e tu le pa ye ngana ye fai wa fa e ke kala ula i mea ia e fa ai lo mai tanga io e ke sila fia nei ke fiu e ko e fa la langu ke le lilo ke le langu ke le lo ambio le anga ile ku kuku mai ile mai kuku mai ile me se ka fa palangi aku ka ko me se ko su me ngi ku pe se ko me mai vai ke su e ku pe le ola ka o felangi ku pe o le mi se la le langa fo yo lo mindset le o le fa nga de me le ele o fainga fa vai le vai nga le nei a mai ni tupe a mai ini vai nga le ele ave uma i aya e fa soa ele an uma le tupe ini vaenga to e titio le atu al fesini fa fela na man the rest of the money e o foi tono fono pale menele o la ku se kala se kupe le se mea nga le fa makala nguku ako mea ngai fai e vai ko lo la uku ye e kala sa o le fai atu a kaur kanga kali umu se kaui nanga isia o le atu nuu le fai e le ai se fai ai a kaur kanga kali umu le kaui even though le ko fai uka kure ko nga mea but o tala e fai lo le frustrating so frustrating sole yo ka ingo nga ngilang por kala melenga la fome ka kale meole so ka go ben la fome ta tele meole como si Tulipa una lingita to suyo to boy paro te vaya so ne sa fata. Ole na tu foi le vaya so ne te nei le tupe foi le sa fata. Maya le sina. E tana pe ngai ma fainga. O fainga parota. O le tu fo le tupe a ole o la char parota. Kasinga me la kirkilo yai. Ole mo kwa fa kosinga. Ole makwa fa ko si sa ka un ka ia se uma le le fainga palo le ka yo fi ka fi ale la ko fo ole fa ko singa bele kele mo wala o fa ngal malo fa ka wa ka na me fo le o ta wi lo ya o ye tu le pa e pe mo le ke ara malo o fa ya o so ni tu la fo e fa ya e mo kwa le ke Filippa ona l'entità to suyo to mo il palo te vai a solo sa fatta. Ole na tu foi le vai a solo ente tu nei le tupe foi le sa fatta. Mai a le sina. E tala fe ngai ma fainga. O fainga palo to o le tu foi le tupe a ole ora la tar palo. Kasina me a kirkilo yai. Ole mo kwa fa kosinga. Ole makwa fa ko si sa ka un ka ia se uma le fainga palo ole ka yo ka fi ale la ko fo ole fa ko singa bele kele mo wala o fa ngal malo fa ka wa ka
Na mea foi le o tau I loa o ia tu le pa. E pe mo le ke ara malu. O fai au soli tu la foto e fai ya. E mo kwa le ke? File pa ona le se tanto sui o ta mo e palo te vai aso ne sa fata. A ole na tu foi le vai aso ne te atu nei le tupe foi le a sa fata. Mai a New Zealand. E tala fea ngai ma whainga o whainga parota, o le tufo le tupe a o le ua la lata parota. Kasi nga mea la kirikilo iai. O le makua whakosinga. O le makua whakosinga sa kaungkau. Ia. Se uma le lei le whainga parota. A le kawiof, kawia le makufa o le whakosinga le mea. Kere mau o wala o whaangane malo e wha kawai kaka. Na mea foi le o tau I loa o ia tu le pa. E pe mo le ke ara malu. O fai au soli tu la foto e fai ya. E mo kwa le ke? File pa ona le se tanto sui o ta mo e palo te vai aso ne sa fata. A ole na tu foi le vai aso ne te atu nei le tupe foi le a sa fata. Mai a New Zealand. E tala pea ngai ma whainga o whainga parota, o le tufo le tupe a o le ua la lata parota. Kasi nga mea la kirikilo iai. O le makua whakosinga. O le makua whakosinga sa kaungkau. Ia. Se uma le lei le whainga palo. A le kawiof, kawia le makufa o le whakosinga le mea. Kere mau o wala o whaangane malo e wha kawai kaka. Na mea foi le o tau I loa o ia tu le pa. E pe mo le ke ara malu. O fai au soli tu la foto e fai ya. E mo kwa le ke? File pa ona le se tanto sui o ta mo e palo te vai aso ne sa fata. Mga kauki nga ito makalinga la ori malami. Now tu whanongo mai tapsi e manino la tu whanongo mai ai. Tu wa ai o tu sa mo I mafo fawr ko inga lea. O te e wanda lo mafo faw. Pole me e o so mali o laenga ki loa langa mele fai. Laenga ki loa. Po nga malama ua le o ko iesi sa mo toia o tangata lai muri ia. Ngai ka ngakala ko ko ia te ia. E o langa HRPP. Mali ko fa o ila tau ia na te te. Lena avela to tu te te. To fape to lima. To pauanga o la kore o e avele kangi le kangi ngei le la ko kangi le kangi ngei I veo o te fono fon fa vai. E o I tangata na muli ia te ia le waru ese ia. Le waru ese le ia taioli seu. Na tu mo ia. Le waru ese tu ia. O tu ia fo ile o te whai atu tala. O tu ia o le matua I tangata ma losi le lango le loa uma sa mo. Le ima sion fatua ia tameta I o maiava. A fesili la. O le ale me ua li liwa ni tamata. O iei si vaenga to fa e iei lima la pe to no fa tonu o. E fa lo tolua ia tonu o le chapipi la e float te tonu le chapipi. Bai maunga fa. Ioi, bai maunga lua. O I fo isi. To e paua tangata na o la to ar to tolu le ko e o fo mai kai le se fa la lupo. Ioi, mo ia lo tala. Na ngina I tala o oficial o fast. E pi o anga me fa por kiki e kongi me lunga I. A o nei loa se se o le mela kuai. Ko kai le fa la lupo. Ioi. Ko paua ko koru le mausalia. Nga o to alua le na o lale le pule. Fona toe. Ma tu le pa. Panga e kaya nga kongu le su le la ko ke su inga ia le abel lato. Ioi. I te fono. O le fon fa vai.
o tangata ia. O piwa se meso malia ia la tu me lo la faya ina. Piwa they are laughing at themselves. O toi tari ia la tu. Ioi. Ele o piwa toi a mua la tu ia la tu. Piwa toi tiro fo piwa fai meso malia ia tangata le ola ko ilalo. Ioi. Ua iloa le matanga, ua iloa le mea. Pia le ufai fia lava latu ia. Ioi. O te whawhetai tele i le whainga malo ma le tula whono tau whaofile na umatune le whono lea po o mai ele pāsia whalua tula whono o ele. Tasi le nā tula whono pe o leo tue tam whaile malo e au mai uma i lalo. Abe esele mea fwile ka o le salasi le na iai, po le Samoa Land Authority le sa iai. Le Samoa Land Corporation. Salasi. Tasi le nā mea o le whainga malo le na umatune. Na le leia i nā combination a fia mei. Matulepa. Langa yele taimi o le malo na pa ai fia me ia le mainga tau whanua le atu. Le la a batu nei whaitionga le malo le taimi a fia me. Toi whasili a fia me o e whasili o fia me ngasa iei keimi o ele samo. Ioi. Tasi le tu la fono ta ua te le utang whai ele malo i le taimi nei. Ina ia toe maua se department tu wha tasi umai tonu whanua o le atu. Ioi. Fa solo ane il tu la fono na faya el ADP ma i la tona la tova temi oi o le temi tu lepa. Ina ia fatuina LTRA 2008. Ata sila na mea tila lau fionga le li pale mia. Tu sila le mata upulea. Langa lea na ta sila mena tula i maile le minsta le afia me. Fai maile tala le minstale le li i o siusa le li i o to susuru te lo le tu lo mafau te lo mafau le tala le minstale fast sai lalo te tenga fia me fai maile tala awar ko pisa le RTRA 2008 le o umana ave ese fanua tau Samoa customary lands le o umana ave ese malalo o tulafono le. And I have no idea if it's right or wrong. But that's what exactly he said. Ole. Awar to e pisa I whanua o le customary lands o lea ua ave ese malalo le whaamalu o le FTRA. O le whasirila. A whaila ua ave ese. And why they put underneath that umbrella in the first place. A whai wa ese, o le whasili, ai seanga ku oi lalo, ua kou I loa se se me ngā lai longo kango koe remove. Ioi. Tō sila tatu I, tasi e me pepelo o koe ingane. A whasili tu e whanua whai mai, ngā e lako mai nge kou complain, whasili a fia mea ngā sanga wa ia whangua, o le aku. Ioi. Fisili nge iei o lea le mafuanga o le whabat lea fora o ka minskale manangkali nga whai. Aua ni toi pisa nisi whanua ia I whanua tau Samoa o lea ua remove ese lalo o le tulafono lea. O le tulafono, LTRA. Ia na tuli lo le fisili. Oi alala men ku e lalo I lamta. Alo winga a whai kei koe o maisi sia ngā kupulanga o mua koe ku lalo I o lala me whai. Ai o le fautuanga na o fionga le pare bia ma le tatou painga malo completely remove that LTRA 2008. O fia uia I le tula I mai o le minsta o I te mine. Ma le tula fono o lo tau whaofine I lo o man whaitang whanua. Salo to isi na lo pasi tula fono. Ma le isi me o lo o tau whai ai. Vai maunga tolu. Pale a lili mua mua.
matua sa whatatau tua nā lau tū palota. O mea ia tau ele. Ma mea ia tau tū la whono ia ta tope le temi just before the election 2021. Le ma whaina suia tū la whono ia na tope lau le whainga pe a le maua le tatu lua vai tō. So o le talo sanga wha mole ia te utou whale a lili mua vai mamatolu sa whatalua. Ia maua no foa ia. Ia maua no foa ia. Aisia, langa tā ua le foa numera. E tue tā ua le foa numera le. Ia mawhai ai. Ona avesea ia le tue ngā tulafono le. Ta sila tulafono tauna vese. Olea, LTRA 2008. Whainala avesea salasi. Ia, mana ia. Talo fai le atu. Talo fai le atu. O whainga ele te manatua le tala atu. Ina le na whai mai lena. Le whono le na umatu nei. O le whanua i tu tonu o vai moso. A whai mai na latula na minsta. Ioi. Le na whai mai o saingi pe uma o koe wharunga kua. O laki longa le wa saingia. Mena samo. Mena ida tau anta tu vava i tu alanga o tangata. O le matua poto leanga. E ka mai e poko leanga. Ioi. E poto leanga. Langa poko leanga leanga ka mwhai ai e mi milo uma ina ia. Su e sona lanu ia samo. Ia au saule o ngā tupulanga wa mate uma tama ainga Samoa ma mea tau na whai isangata ai makila ia ngā olona ingoa. Mela ka marone ka whai. Ngā o ia lava e makila ilona ingoa ele history o Samoa. Tele ufewhiu te tala noa i mea ia. Alanga ke ilo lelei. Look, come fight, he tried so hard for nobody else but himself, him alone. Stand still, stand tall in the history ya Samoa. Baila tatu ye. Talamana ia 19.2 millions. Le tupe le ua te whapopo le malo Australia e ala i le latu High Commissioner ia o le alii o William Robinson. Le whape to help out to keep the lights on. Pi o le theme ngā le tupe le amai. I po le alawa tu i ngā theme na whanga mai. To keep the lights on, to keep the faith on, po le alawa le or to maintain the faith Samoa, po le alawa tu inga ai fia le tupe le ua mai, se fulu wiva tesi ma le lua le tupe ua whaopopo ina, e le malo Australia ina ia mausali le paketi, ma le atina e o le atunu o Samoa, iona i tu uma. Ai la tatu iai. 19.2 millions. 19.2 millions. Se vaut. Alo fangia le tatu atunu. Alo fangia. Ewe. Ai kalo fai. E tinga lama na tele me ale lama fau tuira epa sa ilele malana vaenga. Ina ia whaaleanga ina lava le nofo inga. I le si talata ua le na mai ni ua i tua. Se pepa whamtalanga mai le malo. Ma wha manino i le malo. Tua inga se, ma tua inga pepelo, o loa afia ai le alo. Le li o Asalemo Smith. Asalemo Elshara Smith. O le alo ali
o le fionga le li pa le tatu vai mai ai tu te lo le la fa pesi au tana le o le toina le o por tai va o le malo mal matu toina o le good friends no maliu le matu toina i New Zealand na tai ia tu e le fionga le li pa le mien te mine na tai ia tu ai le auri le mali toa sion tama por la te va fusi au fa fu mele li pa mie sa o tala le videos le au ki pinga au tala vou le li pa mie yo tai tu amata na mai stoina por la te va o por la te va la na fai le mori mau le malo ma mori ia tanga vai le malo ile maliu o lo tama le tu ina le matu foi ai yo so they were best good friends to tonu le motofono le tu umani yo so fela si umani noi fo i tu langa fo i o le ainga le ma o leva na fai e la ulimo no son mele i la tama never when they were young a mesala le uso matua asalemo nengo ile atari ile o lauti ele mafaina tu la fo ina tamanalon tama taimi uma iyo e tu la ifa fita isa puipuinga o sion tama se yo le fa na pa ia ile fa ile la ule malito le mori mau le fionga ile li palmia o ia na batua sion tama e fa ile mori mau le malo ile maliu o matutoi in New Zealand. So ele o se me fto a fai nei e fa na ula audi. Ele o se me fto a fai nei te fai tamitia le ai. O me na fai la audi ilon tama. O me foi na fai tama la audi ilon tama lon tama. O le me to tono le system o masani ai. Eisia se ava fa na i matua. Ele mau o me tam fa na uma. E wise fa pena la fa na ia te o se me te e me va vai te itanga pena. Io ele mau e fa na uma. Ya ni tamai te ale te fai tu lo tana le fai tu langa e o te lo. Langa e wo le e matuto ina ma porta iba. Tamau. Good friends. So ele fai na ufai tu le lana tava ai te titilo ai. Io e tau fa pena foi tala matuto ina pe karango me matu se vai u tu fa na wa ele mfentu la foi ina e fa na wa io a porta ivao ia la tu tama pe fa pena io e winga fa pena langa isa ele mo e fa na uma na to inga winga fa pena ole ai vale ma loko ngi ka fa pengi ele fa manino le o fa manino mai e se pepa fontana mai ile fenga malo le tu mai official se le tala male tu ia o ele ali le o mafi o ele kanata o ele ali o to uma i fa sala la uma o ele vai era fa le nga to ale o tu sa o tu le la pata inga ia tu ura to a miole le o fa manino me fenga malo ele o to ngia ele o tongia ele malo pa se o kamikia e pa waka kala ko kongi le malo na o leo le malo pa nga ala la vale expenses la vale di pale mia matamaiti na ko kongi pa se o kamiki io ala me usanga fai o ko le amio fa pe loko le anga fa pengi io au ko le va ia fa pe to matua manatua o le mafau le li pare mia I rather tell not ask I rather tell my son bring my phone go get some water son e vai le ako la ngalo kon ka vale au mai al manatua le li pare mia o me patino na lan fanau e ma fana atu le fai ai aisia
e le o se whaatonunga e le san whanau tanga lua le malo. Complento. Ne, karsi o malam lama. E le se whanau tangata whaingaruanga le malo, o lea e leo ina le ola. E le tuu leo le malo, le la ua na ngaruanga. O lea, ba ai le ola, o le fionga le. Awa alatu neila le taavale i le leo, a sau sesi whana pala se me sau, alelo i leo. Lala kala ka koe whai. Lala kala ka koe whai. Yo. A whatu nei le parmiere. Se kamo e kua ka avale, me lo kere fongi le angalut ka avale, il mai mala akon. Ala kula la sema mai se kaimi o se ngata o le kaimi mingo i leo, kaiminga, yo. Yang whapero le ia, ale whangai, ngofum fe kuringa i leo le malo yang fe au, o sanga whangau i leo le malo. Ia wala ia. O le longa la, alanga ko mafufuinga, a kupu whanangi me whapea, ko fe sofifo le whapea, nanga fo inga fufufuinga makuri fua ia, mako isang whangau, wa ai tatu sama. O le longa se me pe, al mele kupungi. Pese kula e pa fai mai o le se kupe la ku. Ale oso fo I fai mai. O lo vai mele, o fa kosinga mele. Lan me o ku fai kupe. Se sila ka ku sama. Ka ingo e. Poko leanga. Poto leanga, o leala leo lo ko ila lo popo. Leala leo lo ko ila lo popo ke le ko e ngongo ilunga. Malia tala ko ingo ale. Não foi o ale foi langa war le ko inga le. Makar mo ima ale le vai aso de feme ale ke lo ele tulep. Ki lo le mele ka ulang nge le fai mai le la le ko run le paloka. Si or kala pepe lo ia. Ya, ka ana ka ku faro no ma feme ale. Kan ko e o ku lo foi le paloka le mo lo ma no si ko run au fa fianga pepe lo ko inga le kuma. Fafianga pepelo ko ingale ai ngofa malau fa mo king pelo pan a ole mel pepelo mo ia mka kia fafianga pepelo ia o la ko run le o la ko ia muri le na fainga fa ali ia le si sui io ona ale la fa mai ale mai ale te lo e tu le pa o le pepelo ia mka kia kaulangi le fai mai le ko ya ru langa muri le ke vai o ia e o tu lo le te mio le to se fu le mal ma wo no malo si ko vai fele ko run for o le ngei fo iku malo so le fa ko fo o le ngei fo iku malo o le fa valea ko le ngei ko inga ko au lafo le pe fa rua e pe fa tu na fa ma vai io se fa utala tatu ye nga siangi la por kala me tu maro ye lu oi ye no wangi yangi to ya mele o le fa yo se paruta to mantu io yangi to sta tu por kala me oi tu maro ye le pa lo to fanga ua fai mala to masani fai mai ua tasi le tu malo o ni fatu e kasi se ku malo ya uru o in fa vale a o kun fai me kasi le ku malo ya uru o in fa vale a uru yo ba anga le ku ia ku foi la ma ku por kala me ngi me ia ele fe so fingi le fa pene me nga o fi foi a o ko fai le palo ka sa fatalua I would love it. Ke fi yai. Langa isha o le upu sa la ko ye. Test ole audo test mo la fi. Me o yo mai fa pe anga fa pe fa palo ka ma no sao. Fa palo. Langa me ka fai. Yo. Se ia vanga na se tu malo wale ia se si fi ka moi. If you run. Ko nga mo ko nga bangonga.
Au le upu fai me ua mali lang o kasi le kumalo. No, kile kadianga. Langa, that's not democracy. Lengia kung ul malo kele Amerika. O le ale ke leo le kung po le ele ai se ke mi fa pe me o ko meki se plesking le they have to go through the election. E o lengi o California o le kumalo le o le foi o le Democratic. O le Democrat. O le tu malo nei. Ba ile map ko ngai ka mai mea yo o uma Democrat. Ai fai le election. Ele fa pe fai mai ngau yo. Pisi ka mai touch le mumu apo sin ka mai touch lang manga o le skeke e fai le election. Ai le se me fa pe o mea o au kasiri ku malo. You know, ta fia ngo fai palo ka ale pa malo to fanga. And guess what? Ko lua lea. Ele ko e kuku mai i lai tu malo. Ele ko e kuku mai ko lua lea. Ne ko e maua se o la avanoa yo i tonu lo tu fanga ma tonu ele ko e yo. Ya, ole na Samoa aua ni tatu whaonga se le tala ale auto whaalanga iwa o mai i le whaonga e le whionga le li pari mi o rona tali e whai ma bodyguard ai tutongi e ma lor whiarua tutongi e se lea u wharua tu lewa o mai tutonu o pepa o mai sa oa i le whainga malo me langa ka u those are the true real news. Yeah. Lima suto tau sanga o se li mai California, seni Amerika. Maliu mai na i le hideaway, hideaway la lingo le hotel. Tau mea sina hideaway. Yeah. Po le sto na i po le so fu po le sfaleile po le sto na i la malama le sa. Ya, o leo lo fai sa i linga ali leo ai foringa mai na fasi. Terminei e leo lopo ina fasia. Ai tusa on mori maure at taxi stands, no, taxi drivers ngai lata tu ia falonga tu pisa ma ai se tu fafine po son to lua po son tinapo ai ma vala au mai i na tele stop it. Lava, tau. Na lai manino ai. Fasi ai leoti. Oka e le matango fio nei whainga. Yo. O le tulanga tāua le na Samoa moro to silfia. I mea o lo tulai mai i le teimili nei. Sa mausa ua wanoa le tautaya e matu tala noa na po. Sa maneisi mata upu sa o tala noa tua i le meo le version. E yei sisi, is there any other version of tula fono? O whainga palota. Paule mele o te loa. Ta iro e ne te o sui se teimi ai o te li loa. Paule mele o te loa. I road shows no umatu. Na paule me na ngatai na udoan i lau bai. Na alau te utusi na ave i lau whailotu. Alau. Na whatanga. Male, matari fo mei no o whamasinonga. Na whamanino le leile tali le whamasinonga, male whawai. Le mwhainta tu e si Samoa o tū manga. O whaaloa longa ai meise lapa i le au whainga ruanga. Wane.
Amo te ni le mai fai ngor fam sinonga le number ni. E afia tu pelanga o nonu o le so ia non. Na o ia o le tai fono. So ia foi lana isuina ia le fateu tusia. Na ave ma le mautino. O le isuia le mele. Tasi le a fai na le fai unga le fai isiri o tai o riseu. O le fesili lo mafofo ona fena sui ni mele. E ise si vössen o le tu la fono le. Langa isia. Le mori mau uma le atunu. O le roadshow muli ana fa. Le pe uma le fa uma i vai mga fa. Te uma i le fa uma i ai le roadshow. Lana men tatu vai ai. Le na fai i le hole le sofitu. Le na uma fai fa alolonga. Uma fai le averte utusi ale fai lotu. Anana mena utupui. So le facilite lea. O le vese, o ko yesi si vese na le, o tu la fono le. La le uta o le sua fa nonu. E le fa pena te ser men fa nonu. Le ai. O tiute ma fa o tai fono isu le o ye abele tu pe le tu si ave ole. Yo. Le lan tatu va ai i le roadshow muli ne yale na fai. Yo. E vai. Im fain tatu va ai mana ia fut finga lea. Mana ia. O le o ina. Ele na musa mo ai sia tatu wa mi. Yo. O ina ele manongi sa mo ai le tatu. Ai sia langa po le ama le asa mo. O le upu o le atu tu umatamanga. Le anu wingo na upu. O fefo isa o le upu lea. O le upu tu umatamanga. Ne isi sina tuesuia mea. Ua uma na fata oto. Mena len sau le upu le mo meo vai o le atu. O vai o mata vai o uma o na tu. O entu ua. Nta tau feola eli inka ko makua ki vai. Le ai kau feola ua iei mata vai. No. Mata o le alelo. Vai o le tama. O vai o ai, vai o sina. Le mau vai o le vai eli le matonu. Mau ke feolange ua le vanga ie le mata vai. O ina tu uaina. Ioi. Tu mata vai manga vai. Kilo le upu le fetu ai o le tu mata manga. Ioi. O mea a le tua ua uma o na tu. Whapena uma la. A fai o le taritonunga o tu maanga Samoa mea ia. Leila se whawhia poko era kusui. Ai ua alan tatu vai whainga ia. Ona o le tulafono. Len tatu wharongono le leia ia le sunga le whaipule whauriori. Ioe. Ua matamuli. Ua sua matamuli. E a fuesea. Langa ua le mangongi Samoa mea ia whai. Ua le ngamu Samoa. Nala mwinga o tala. Ua le manongi se manongi o ngi Samoa nga whawai mai ai. Ole. Mo ia uta to ula I whape o le ama lea. Alanga e vai foi nei papalangi I leo te whatuta. Alu se papalangi, fai se rotu se mea. E te vai ere avele en melo. A fai la le fai papalangi le. Ai aurka kua kusa mo fai mesa mo se le ai le manga I le me leo le ama. A le fai atu tatu por kalame. O leo na tau tino e le sui. Ua sua matamuli. Eisa e o e le fai au na tatalo mawhai le lotu. Ea. Lei a vea se te utusi ai. E a fuaisia, whainga ia. Whainga ia na amata o whaire te utusi. Ai uma e ule se tusi, ona o tu la fono lea. O le fesili ke lea. When did they change? Tu la fono lea. When? Pe o le fesili ke lea nga. Iru ka kua kungu. Mangei, ka ke ia leo su whaalava o le mea. Saul whaingo whamasinonga. Wa afia nonu ilea. Wa afia ia tayo li seu ono te utusi na avila whaingalu. Sole.
le nga o langa sa o mena fai nonu ele se ser mena fai nonu langa isia la muri muri ta ia mena fai ai sa le ia sa fai i taimi uma o limas futasi o le uma le lotu a vertu tu se fai fai le fai e tapipi nga foi le tapipi ana tu e fai le la tu foi roadshow o le me vole na fai langa foi o uma na fai unga fa masino ale fesili ale tutulilo o ana fera na sui me langa lo fa ma ni ai so tu la fono le sui fai pule tai orisio io ko io fo sole ko io fo fa tu foi la e tu foi la mo fa pe o le afo io o le fai fa msinonga male ele se fai o le fa manatu atu o ana fe na sui e tu la fono le ai se ka uma ia ke ngo akrile io ai se ka uma ile kaimi the date time io o fela o fenga na sengi o fenga le kaimi la na sui la fono then I will take it aure ka ko wo fa le longa ia fa pia ele mfai lang kat ko winga sis ele la watu nei isafat ia isi tangata fo ia fa o fainga le ia le fainga saru fai pat o le te fai atu sa im fainta to vai sa o nale e tu tilo ele nga musa mo ele mangongi sa mo ai fainga o ia me io langa ke la ngona ilo tino o le langa le fa pena no fono for fi au le sa o fa meno ke mi fi sa o fa le le ai na a mi le fa fi au malie su mai na su ngal fenga ele o le kui valea la ka a mi fa fi au mina o foi la fa na mo tu la fa na le o la ngi a fa ni me la tu fa na o la tu ma tu fi au ai le kilo fa penga ma kai se me ka fa eu solo le fifia ai se la foi la nga le ka mai ka ia la ku sole mai fifia nga la ku fai le fa nga le me fai fa se ka ku spona se me fai o ki ke yo o ka mai fa matala ka mai kia yo la ele fai lo ele o la samo yo era me kupu yo lo watali la ki nga bakoi wala udien mat fikia nga le so fa unga lo natali ko ali fa le me fa lo doa ala ngu fo fifia so o ke fa sole fa ko a usauru fa fo fa ko sole o le ma fo fo o mele fa ko ke ia ise langa o ki wa e o malai mela fa ni fangi fa ia la ku fanga o sole se fa le io au fo de me lo me ngo fo ka me fa le ele wa ku ka soli fa penga me nga e anga o ka ko ki ia e o fa me o ke mo ama le o ka ko ki o ka ko maku a fa lela e fa mai le fiona le io e sua makamudi e sia sua makamudi lan mo sua makamudi le langa la ngona tino o tu ya o la tona vala awina fe au ele ngo fon for fe au vala o kusole lo ki ala ko fa le lo le ai o la tona vala awina fe au o le tu la maleanga Samoa o aso ele intupe no winga a fele un tupe na ave no winga o sta o sana me fono her mai pe alu fe au e memoria e sia so le lang o le tala le la fam tala tu o le tala le mele le ina sa le tala fo le fa mele fu te ni su tatu o le suiva ai o le tu
E halan tatu whaia me tangata ia. O le tua e o le au. Not because of them. Me volana e tau e fo i ai e whai au ratu. I au ane i ne e whai au i le whaaloalo atu tangata. A ia loto maulalo le whai au ma whapea ifo lona loto talo whai le atua e ura ngā ruenga lea. E ura ngā ruenga le u whaaloalo ma i tangata ma le nuku i atiau. Toi la ngona lo mena. Tu sa pau ale o matangata lotu ma le va fea vatai e fa pale mai le fea au le tangata lotu fa lo tangata lotu le fea yo o me la ia me le mena le tau ave el tangata lotu le falangina o suiva ai o le atu ai ke foi isso ngata ai alan fa ngai tu a mo tatu matua le mele o fa isia e te whaia me sili mo le whaiwhi au, e le mo ia, as a person, as a human being, e leo le mea na, e ala na whai e tangata mea i so se whaiwhi au, o le vaai i le atua. O le atua e ana le whi au. Mea na, Samoa, o ta whanonoa, ko u whanono ai le mai o tulafono lea. Te whiloa. Perseverance fall o tulafono. Hampton se I whalau tele mai lautari. Definitely don't agree with ke kusi mo whaiwhiau. Se I whalau tele mai lautari. Le wo whamitala, le wo ili atu. Ele I nofo whaiwhiau wala au atu le aurotu. Wala au atu le sui tau wā. Ele I nofo whaiwhiau wala au. O ila tau na whiriwhilia le whaiwhiau. Ele whapela e la tu whaiwhiau na tau. Mai ele amatanga. E uma nalu le whaiwhiau. Ai turi ele ainga I tamaiti e. Se mea whono whaiwhiau. Before money. O le history na tatu. Ina o tau watu au whaingalua. Leo se mea e whai e elu tatu whawhia poto. Ale o whai atu le upu le tu matamanga. Tu matamanga. O mata whai yoia le atua. O lana fuafuanga. O uma o na tu. Mata vai. Manga vai. O inasa o le upu lea. Tu matamanga. Langa fui o vai ele mwhaina. A o latu nei sa mo taru matonu. Tele o latu le vai me sa tu. Le vai eli o whapea tole. Fele vai le ngai. Ana lo si ia kula wai kua piko ngura nga eli kausanga ne ki ngero. Le mwhaintu. E o le vai o le mata o le lelo. Vai mai longa. Tato feo la kau ki koe feo ki o merisi o ngā kupulanga the same spot. O intu ua ina. O le atua na tu ina. Ele se certa. So a faila o mea na fai ele tua solid matu mau ele pavavau. A pena foi tato. Tau te atu foi tato tilo tato vavai. Wani fai tato matangata sui mea. Ia mea fetau ele sui e mea le tau fetau ia. A watu tupuranga fau fai mei ele tatau na fai se teu tu ser fifiau. Ia e fifi e lungo tupuranga fau. A o tiu te ma fai vo tatou. Tu lei tupuranga fau. Tole. A watu te o mai mat poto fau le na. Ele nofo fifiau tau fai se lotu o les whana uro o tali. Le ai. Na e wala au fifiau sau. Au foi tatou te fai mea le o tiu te nam to fifiau. Le ai. Mena len fai mertala o le tangata ese o no mama oe. E tia. Langa atato wo e tala mei tu. Tato rona ele. O le tangata
ai i le sau a le tiakono. O le sau o le tiakono e tau sami ai le tangata ese o lo mamo e whawhanga i le tangata o le nu. Me whaisi mafa o mena. E oi. E ore mai tupulanga fau ia o mai mtu inga mafa ufaunga. E ai. Aua. Ia. Nena, lavara u tautua mo ene ia fiafi. Tautu tu e whiro tai au. Ia. Ia. Ina ia umalo. O si ia umalo le ine. Ia le matitala no tai au. Mai tai o mawhanu. Ia. O te tani malo ai le aso whareili. Ia e taunu mai nei masiana siana paanga. Ia, e mātou te ta whau nei for 2 weeks. Ia, atunu te le temi o le ama taranoa tui nei. Ia, ma atu. A o le aso to o na i la o le aso se fulu ma le valu. Ia, e whai e sia utama i fia la titi. Ia, e welcome mai. O le o mai o lau whanua. Ioi. O le sa o whai ana po i seli i o asiata masi i o. Ioi, a tala whea ngai. Swing pai. Ioi, mātou te whai se fia whatasi. Ioi. O le na, i aila se tasi e fia mafuta tu da susfu malvat. A soto na i o vesfo, mo le sirfia. Ia, ona whai ui le whapiora por kalami mo e samu. E ina i tatu o le tatu pale bia o le ua SMSA ma New Zealand. E le to New Zealand te minei pe uma le ua nga i mai ale o Brisbane o Melbourne i Australia. I lunga la mo tūlanga sa ili malo a wasa mo. Sa lo se temi i tatu wharongo lo foila i le maua ai. E le whenuk whetu temi nei langa utile iai le tala noanga. E te loe sa mausea wano o tamaita i o mawhanua. Ia o le pule o le Blue TV. Ia o le li o Savea li ataua Savea. Ia ma tatu tamo Godfather. Na mausa lato ua wanoa. Ia e. Na sa ili le vai atu le whainga, le awanoa. A o iai New Zealand, i pe o winga na wala i o tatu pare mia. Pe si i mai, pe a le mea latu i samu, pe na alu atu. E sa ili awanoa i ele atu. O lena o mawanei. E fully booked awanoa o pare mia. E tau le mau se awanoa, mena tau le taua i le pare mia. Se me fata otori ai, se me e anga i ai, po fe se me no foi. Fa le tau ona o tangata le lo lofi atu o tangata. Na fa pei atu le pa momoa. Never. Na fa pei a fia me momoa. Le ai. E le tupu momoa fa pei atu le pa ma foi. Ma fia me mena. Le sala tala le fai atu. It never happened before to fia me and to lepa. Ko akupa. Olea. Olea la tu New Zealand ai lo fia de itanga ta fai appointments. Le lanta ua e mafanu. E uma mai le lato ua fai atu le kiu ai si tangata e atu. Mea na sa fai tu tonu ele fai le mauta o le lipo fan mai. E na fai le officer o le mauta Samoa. Tonu au kilan. Ai sia na sa fai e ma le konsula. No, le wai lalo fa malu o me fa malu. Me na ling sa fa il consula. O il consula pa salue. Fa pole lua. Sa fa ia i male sa fa i ma minister o tamatai momo. Le o talaki la tuna sa fa i. To la tu te talia nga solo to le tunu. Ya le foka fa lo tau fa le ngo tanga to fe menga la ku si mai ai me nga la ku si mai la ku yo. Maka ukia sole kanaka sole. Tau tia. A o se tai alo fangia ele atu. Ola was kiu i ele atu e o asi.
e mau ni ia ma sei fai se tala io e sia eu vou falar vai ali ma le media ka ku o se media se anyway ia se temi ia te manatu se temi vai aso ni tu va e se ma Australia la fiona di parmia ia to ia tu Samoa ia po feravolo ia te mini fa mania le tua i lo la to le ma lo la to tai ia po o au siaki nga masani ia e fianga ia tatu fa la blafi lungo le lungo le sami lungo fonga ele tatu te le loa alo vai io mena le ona fai lotu fa ma vai a inga manu au ta alo po le alo to inga au masi po e fai lotu fa ma vai we never know io a inga me uma o le malo fa pena e tu ile muli papanga o le a winga o iu ai o pueta o no fa mai tu ia tu le muli papanga tapua inga io le ale meta o tapua inga tapua e tapu me uma pe a o na evi io na so ina tatu por tapua tapu e matua i tapu io ia le a o na vivi i tanga ta Samoa fe me e tapu le lau ele tapu le sami tapu le vatetia o le loloto le na io o le winga mena le tapu e file mu le Samoa o ana tapu inga e tapu i file mu esa o fa mo e tapu tanga o le pisa se si pe tapu manuia tele lau fa ang Samoa manuia tai o le tunu tai fa le malo tai fa le kalesia tai o ainga tai sao ma tai o ainga tai o ainga o tai tasi pe te matai pe te le matai o tai ma tina tai o ainga to tono Samoa le atu lau fe lava me e mau meta tu fa mania te le atu ia lau inga le ti fonga tai fo o te fa tu fa soifua